La costa este de Estados Unidos enfrenta este miércoles un segundo temporal en menos de una semana, que ha obligado a cancelar más de 2.200 vuelos. Las malas condiciones climáticas llevaron a que el aeropuerto neoyorquino JFK, uno de los principales puntos de entrada a Estados Unidos, cancelara 527 vuelos, al igual que LaGuardia, también de Nueva York, donde se suspendieron 596 vuelos programados. El aeropuerto de Nueva Jersey, que también sirve a Nueva York, canceló 648 vuelos previstos para hoy, mientras que en Boston eran 229 y en la ciudad de Filadelfia 204. Las autoridades han advertido que puede caer entre 8 y 12 pulgadas de nieve en Nueva York, mientras que otros reportes anticipan entre 5 y 8 pulgadas de nieve en Pensilvania. En Nueva Jersey se espera entre 5 y 8 pulgadas de nieve, al tiempo que en Boston la previsión es de entre 8 y 12 pulgadas.